Wisar dîyên ma şîn Hosel bîyebin nên pa. Deştê ma bîn sûr qerqaçikûn kerdên a. Guerd Keşîş ra ma şîn heyûna wevêr la, yen tu vîr çiqasek rindî bi dewê ma. Wesar dîyên vir dinya bîn a. Ma cit kerdîyen pê qatir û ga. Varon varên omên lasir la. Ma şîn vir rîd nat dên ta. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Cîrûn ma yo Takuerûn ib yo Tarbasû. Ma subi nên pa ma şew şîn masû. Weş ib yenê Mardûn serdin ib yenê Kasû. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Dîyên wext kapûn û ribêsû. Ma biz berdîyen çere kuryekware Ebasû. Cinî û herem virêştîyen kerdîyen pilasû. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Qelaçî ûmên dew qela kerdîn tas. Lawikê zarej vatên et meh qas. Elbûnî cenên cezmi kotên cemê ewas. Yen tu vîr çiqasek rindê dewê ma. Mehlê ma di bi Hac Ehmed Ebas. Ma verg birnên werdîyen ewkê înî qas. Malê vatîyen zaf bûnîyen feleq û nas. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Dewê ma duz ib, duz ib arazî. Diwar ûmên hel biz gerên bizî. Seyadûn verdên argweş pêra tonzî, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Mazêrûn dewê ma girotîyen guezmazî, guevendê Çolîg kerdîyen Ap Nîyazî. Ma dên misafir xwu ewkê kerrazî, duê kerdîyen ma ra bîn razî, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Dewij pîyer zê birûn ib, ne hesed bib ne kîn. Mala Haşêm dua kerdên pîyerin vatên umîn. Bik rind ib şirta vêşayîd merdim bîn vîn, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Dewicû gurê yo bînû dîn, derheq yo gurîd muşere bîn. Vatê pîlû xwu kerdîyen dim şîn, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Wisar dîyên kenê şîn tar şîn darû, neflik guretê derê reng derê marû. Mongûn madagûn dên ma şito rû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Wesar dîyên omên vîng varon, dewicû bar kerdîyen şîn waron. Vîyarnên yo bînon sey biraron, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Qijo mîyon dew id kap kay kerdê pê xarû, ma diwar berdê çeri derê heyd derê marû. Mi vîra nîşin wever qilîş derê garû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Percîyen kerdîyen pê telo çarrû, resnên baxçê seyerûn û pîyerû. Ma dest îştîyen gueş vatîyen dêrû, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Ma buestû rûmitên ma şîn kerdên kalû. Wextê bîn germ ma şîn kotên gualû. Buestûn rasên ma dên arî kerdê galû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Vor varên vêşên sobê kuelû, zel cinên dewij ma yîb welû. Lawik vatîyen cîrûn ma yîb hemû, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Ma deşt id xewtîyen heyûna şû, ma şîn sêr yenî wextik ma bîn teşû. Şond ma bar kerdên erebê gumyeşû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Dîyên aşmê gulû mar bîn reşû, ma qirrim girotîyen şîn mergê vaşû. Çinên kerdîyen patîl pê embazûn başû, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Wisar dîyên deşt û buk bîn reng reng. Sincû buê dên têr tûr vetêr veng. Gamasê bib germîk koşûn navêr yi el şeng, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Ma şîn arîye kerkuet vitîyen pê deng. Ewkê derû werdîyen pê wardîyes û çeng. Kena mi vîr dewê ma zerrê mi bena teng. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Nomê mi Hecî Gurhan, ez şîrûn nusena. Şew honûn xwu de ez deşt û buk id tim gêrena. Wextig ay roj kuên mi vîr ez nişena rû bermena. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Yen tu vîr çiqas rind ib dewê ma. Dewê ma. Hela dîyen wesar, ard ben zerguen ken a dar. Kena mi vîr dewê ma hesirû ken war. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma.